Fevralniñ eñ yahşısı, Olimpiya evinde 2017 senesi fevral ayınıñ eñ yahşı sportçı ve idmancını rağbelediler. Ukrainanıñ biatlon boyunca qadınlar taqımnıñ kapitanı Yelena Pidgruşnaya, onıñ birinci idmancısı Oleg Bunt ve komandanıñ üyken idmancısı Uroş Velelek ile bu mukâfatnıñ saipleri oldı. Milliy olimpiya komiteti Pidgruşnayağa Ay sportçısı unvanını endi yedinci kere bere. Ondan çoq mukâfatnı tek qılıñçılıq oyuncısı Olga Harlan ve gimnast Oleg Vernâyev qazanğanlar, doquz ve sekiz mukâfat. Avstriyanıñ Hohfeldsen şeerinde keçirilgen dünya çempionatında Yelena zenaatdaşları İrina Varvinets, Yuliya Cim, Anastasiya Merkuşina ile birlikte estafetada kümüş ğalibi oldı. Yarışnıñ soñ basamağında taqım yetekçisiniñ ayrette qaldırğan çıqışı Ukrainağa medalni ketirdi.